Galati a lian 6, a neu 1 pan 10. A thulu: Khat le khat kimu un. A neu 1: Sanggamte aw, mi khatpeuh a gamta khial a om ciangin Kha Siangtho deihna bangin a nungta note in tua a khialpa a manin a gamtat kik theihna dingin thunem zangin na huh un. Note in zong amah bangin ze-etna na tuahkhak lohna dingun na kikem un. A neu 2: Thuhaksa na tuah uh ciangin khat le khat na kihuh un. Tua hileh Khrist thukham a zui na hi uh hi. A neu 3: Mi khatpeuh bangmah hi lo napi-in amah a kithupi ngaihsun mawkmawk leh amah le amah a kikhem ahi hi. A neu 4: A kuamah peuh in ama gamtatna ciat entel henla, kiselh nading a om leh ama gamtatna siksanin kisial henla, midangte tawh ki-etteh in kisial kei hen. A neu 5: Bang hang hiam cih leh a kuamah peuh in i gamtatna bang ciatin a ngah ding i hi hi. A neu 6: Pasian thuhilhna a za mipa in ama neihna hoihte khempeuh zong amah a hilhpa tawh zangkhawm ta hen. A neu 7: Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in ama hawhnam khaici mah ngah kik ding hi. A neu 8: Mi khatpeuh in ama leitung pumpi deihna khaici a vawh leh sihna ngah ding a, Kha Siangtho deihna khaici a vawh leh Kha Siangtho tung panin nuntak tawntungna ngah ding hi. A neu 9: Tua ahih manin na hoih sep ding cimtak kei ni. Lungkia loin i sep nak leh a hun ciangin thaman i ngah ding hi. A neu 10: Tua ahih ciangin hun hoih i ngah simin midangte tungah a hoihin i gamta ding a, a diakdiakin thu-umna sungah i innkuanpihte khempeuh tungah i hoih gamtat ding i phawk ding hi. Amen.